それでは皆様、長くお待たせいたしました。本日はお暑い中、私の、ラックコーポレーション主催のシャンパーニュ・ドゥラモントのセミナーに足を運んでいただきまして、どうもありがとうございます。今日はシャンパーニュ・ドゥラモントシャンパーニュサロンの社長でありますディディエ・デュポンが来日した機会と、それと先月6月から私どもでも取り扱いを開始いたしましたドゥラモントのノンヴィンテージのブランドブランのハーフサイズを新しくリリースさせていただきましたので、この機会にブランドブランについてのセミナーを開催させていただくように企画いたしまして、皆様にご提案させていただきました。本日はセミナーのご説明の中心となるのがドゥラモットでございます。デディエ・デュポン氏はドゥラモットとサロンと両方の、うちの社長でいらっしゃるんですけれども、本日はドゥラモットの説明で、実は昨日同じような内容のセミナーをしたところ、サロンと勘違いされている方が何人かおられまして、サロンの説明ももちろん途中で挿入させていただきますけれども、これはサロンについてというときは改めてその時にこれはサロンについてのお話ですということを挟ませていただきますので、主体は今日のご説明の主体となるところはドゥラモットだということで、ご理解ください。それではデリエ・デュポンです。Bonjour à toutes et à tous. Je suis ravi d'être à Tokyo avec vous aujourd'hui. Et on est bien quand on est dans un environnement frais, surtout quand il fait 36 degrés à l'extérieur. 皆様こんにちは。皆様と本日東京でまたお会いできたことを大変嬉しく思っております。外は気温がもう36度という暑い中おいでいただきまして、しかしこの部屋の中は大変心地よい温度で涼しくて気持ちいいと思っております。On va pouvoir s'hydrater avec de l'eau, mais on va pouvoir s'hydrater aussi avec du champagne et avec des vins clairs. こういう暑い時にはもちろん冷たいお水も美味しいわけですけれども、シャンパーニュも美味しいと感じていただけると思います。それと今日はそのシャンパーニュとそれを作るためのバンクレール、シャンパーニュになる手前のシャンパーニュのベースとなるものをお試しいただきます。Alors c'est assez exceptionnel et c'est d'ailleurs pour moi la première fois que j'organise une dégustation de vin clair. Ce sont des bouteilles donc, qui ont été expédiées spécialement pour cette occasion, pour cette dégustation. 本日お試しいただきますこのバンクレールですけども、こちらは私としてもディディエ・デュポン氏としても初めての試みで、本日のセミナー用に特別に出荷させていただいたものであります。Alors, on va se limiter aujourd'hui à 4 vins clairs de 4 villages différents, et on va se limiter au chardonnay, c'est-à-dire au blanc de blanc, et à la côte des blancs. そしてこのバンクレールでありますけれども、本日4つの種類のバンクレールを用意してございまして、4つのビラージュのもの、そして、セパージュは 100% シャルドネということになります。Alors, peut-être un petit rappel avant de commencer la dégustation, un petit rappel sur la Champagne, sur la région. Vous avez une carte d'ailleurs qui est sur votre poste de dégustation. Vous pourrez suivre également avec la carte là où nous nous trouvons. そして、そのシャンパーニュの地域について、テイスティングの前に少しお話しさせていただきたいと思いますけれども、今日はお手元に、そのコート・デュ・ブランの地図が2枚、お配りさせていただいていると思います。こちらをご覧いただきながら、このドゥラモットというのがどういうところに位置するかということを確認していただければと思います。Alors, comme vous le savez, Salon et Delamotte, nous nous sommes implantés. Les deux maisons sont dans un village qui s'appelle le Ménil-sur-Roger. シャンパーニュ・ドゥラモットですけれども、こちらは、メニル・シュロージェという村に今日構えております。Alors pour Salon, c'est très simple puisque nous utilisons uniquement des raisins du Ménil-sur-Roger. これはサロンについてですけれども、サロンも、このメニル・シュロージェという村に今日構えているわけですが、サロンにつきましては、メニル・シュロージェのブドウのみで、醸造されております。Pour Delamotte, nous produisons donc des blancs de blanc également. Et pour Delamotte, nous utilisons des raisins de chardonnay de 4 villages différents.
そして今度ドゥラモットになりますが、ドゥラモットの方はこのコート・デ・ブランの4つの村から収穫されたシャルドネ、ブドウを用いて醸造されています。Et vous savez également que la Champagne, il y a environ 320 villages en Champagne, des villages viticoles, là où il y a de la vigne, et il y a une échelle des crus, c'est-à-dire qu'il y a des villages qui ont été, tous les villages ont été classés de 100% jusqu'à 85%. そしてシャンパン地方全体になりますけれども、シャンパン地方全体で、ブドウの木が植えられて、ワイン生産用のブドウの醸造用のブドウが植えられている村が全体で約320カ村あるわけですけれども、それぞれの村が格付けされておりまして、特級の 100% 格付けから 85% の格付けまでという格付けを受けております。Ce classement est très important à plus d'un titre puisque c'est un classement qualitatif, c'est-à-dire qu'il n'y a sur les 320 villages, il n'y a que 17 villages qui sont classés 100%, qui sont des grands crus en Champagne. Et la majorité de ces villages, c'est dans la Côte des Blancs. そしてこのクラス格付けというのが大変重要な意味合いを持っておりまして、格付けは何の格付けかといいますと、そのクオリティの収穫されるブドウのクオリティの格付けになっております。そしてこの320カ村ある中の17カ村だけが 100% の特級格付けで、その多くがこのコート・デ・ブランという地域に所在しています。Et chez De la Motte, nous n'utilisons uniquement que des raisins de Chardonnay issus de villages classés 100%. ドラモット社が醸造に使用していますブドウは、その中でも、この4カ村でありますけれども、すべて 100% 格付けされている村のブドウで醸造しています。Donc c'est une garantie de qualité, bien évidemment, et d'origine. もうすでにそのことで、そのクオリティが保証されている、どこのもので、高いクオリティだということが保証されております。Donc dans les 17 villages classés 100%, donc j'ai dit que la majorité étaient des villages de la Côte des Blancs, et il y a également pour les Pinots Noirs, dans la région des Pinots Noirs, dans la montagne de Reims, il y a aussi quelques villages qui sont classés 100%, et pour le brut de la Motte, que nous n'allons pas déguster aujourd'hui, dans le brut de la Motte, nous utilisons des Pinots Noirs et des Chardonnays qui sont uniquement aussi issus de villages à 100%. Pour le brut de la Motte, nous utilisons le Ménil-sur-Auger, Auger à Vise, et également, donc ça pour le Chardonnay, et pour le Pinot Noir, nous utilisons Bouzy, Ambonnet, Tours-sur-Marne, qui sont également classés 100%. その格付け 100% 特級格付けになっている村の半数以上はコート・デ・ブランにあるわけでございますけれども、ドラモットとしましては赤ブドウも使って作られている、例えばブルットというキュベがございます。こちらのキュベは、ピノノワールを使うわけですけれども、このピノノワールもモンタン・ランスというところの 100% 特級格付けのピノノワールを使っておりまして、モンタン・ランスという地域の中のBouzy, Ambonnet, Tours-sur-Marne. Bouzy, Ambonnet, Tours-sur-Marne. Tours-sur-Marne. Tours-sur-Marne というこちらの村の 100% 特級格付けのブドウで作っております。Mais aujourd'hui, on va se concentrer uniquement sur les villages de la Côte des Blancs et qui sont utilisés pour le Chardonnay. しかし、本日は 100% シャルドネだけのテイスティングになっておりますので、ピノノワールは入っておりませんが、100% 特級格付けのシャルドネが収穫される村のものを今日は試しいただきます。Alors il faut imaginer en fait qu'on est en Champagne, que vous êtes les œnologues de chez Salon et de chez De la Motte, et qu'on va faire l'assemblage qui va faire qu'on va faire un blanc de blanc non millésimé et qu'on va faire les blancs de blanc millésimés. Vous êtes aujourd'hui les œnologues de Salon et de la Motte. 今日は皆様に、お気持ちの中でサロン社、ドラモット社のウノローグになっていただきまして、今のお手元のこのそのシャンパンのベースになるワインをテイスティングしていただきたいなというふうに思います。Alors on va commencer par le premier vin, le numéro 1.
qui est donc le vin du Ménil-sur-Oger, justement, là où sont les deux maisons de la Motte et Salon. それではテイスティングの方を始めましょう。まず第1番目のワインですけれども、こちらはメニール・シュル・オジェで収穫されたシャルドネから作られたもので、メニール・シュル・オジェということですので、サロン社、ドラモット社、いわゆる両方が今日考える村になっております。Alors, il faut bien imaginer qu'entre les quatre villages, entre le Ménil, Auger, Avis, Cramant, la distance n'est pas de plus de 12 km. Hein. Donc c'est une toute petite région, mais vous allez voir, il y a une typicité, quelque chose qui est absolument unique pour chaque village, suivant la manière dont ils sont orientés et le sol également. これからテイスティングしていただくシャルドネは4つの村でありますけれども、この4つの村の距離というのは大してそう離れている距離ではありません。それぞれが近いところに位置している村でございますけれども、それぞれがキャラクターを持っていて、そのキャラクターがこのワインの中に出ております。Donc ce sont de toutes petites collines, ce sont des collines très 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 douces qui se sont élevées, voilà, 20 millions d'années. この4つの村ですけれども、その土地の形状は緩やかな丘状になっておりまして、この緩やかな丘状が隆起したのは約2000万年前に隆起した土壌が今の畑になっています。Alors le climat en Champagne, le climat dans cette région est un climat quand même assez rude, assez difficile. そしてその土壌に一緒にある気象条件でございますけれども、気象条件は非常に厳しい気象条件だと言っていいと思います。L'hiver est froid, les printemps sont généralement assez frais. 冬は大変寒く、春先もまだかなり涼しい気候であります。Et puis il pleut beaucoup. そして雨の多い、そういった気象条件になります。C'est environ 700, entre 600 et 700 millilitres d'eau par an, donc c'est beaucoup d'eau. 大体年間の降雨量というのが600から700ミリリットルの降雨がありまして、これは多い、降雨量としては多いと言っていいと思います。Et donc il y a plus de 70 jours par an où il y a de la gelée également. そして加えまして、年間約70日ほどの霜の降りる日が平均でございます。Et donc, quand il pleut, généralement, il n'y a pas beaucoup de soleil. Et donc, en fait, l'ensoleillement est réduit et ne dépasse pas les 200 jours par an. 雨が多いという申し上げましたので、それにこうして日照量が少ないということになりますけれども、だいたい日照量は年間日照がある日にちは年間200日ほどになります。Donc quand je vous dis ça, ça ne donne pas forcément très envie de venir en Champagne, mais heureusement, grâce au champagne, on produit quand même du bon champagne grâce à ce climat. こういうお話を申し上げますと、そういった地方にはなかなか行きたくないなと思われるかと思いますけれども、幸いにしてシャンパーニュの産地でありますので、そのシャンパーニュの産地ということで皆様行ってみたいなと思っていただけるんじゃないかなと思います。La vigne, partout dans le monde, la vigne a besoin de conditions très difficiles. Si on veut que la vigne produise un bon vin, elle a besoin de souffrir. ただし、ワイン生産用のブドウにとりましては、そういった厳しいコンディションというのが、素晴らしいクオリティのワインを作るための条件となっておりまして、その厳しいコンディションであるからこそ、ブドウが一生懸命、いいワインを作るクオリティを作ろうとしております。Dans les terres trop riches ou dans des climats qui seraient trop simples, la vigne ne donnera pas des bons raisins. 土壌が大変豊かで、そして気候もいいとなると、ブドウはいいワインを作るためのブドウの実をなかなかつけてくれません。C'est valable pour tous les cépages du monde. Pour tous les cépages. Les cépages. Oui. C'est valable pour ça, c'est valable pour tous les cépages du monde. これはどんなワイン生産用のブドウの品種にとっても同じであります。Voilà, donc
avant de goûter les vins, c'était bien de vous redonner un peu une idée du climat et de la région. La terre, le sol, c'est de la craie en Champagne, c'est 20 à 30 cm parfois de terre arable, et directement après c'est la craie sur plusieurs centaines de mètres. そういった気象条件、まずご理解いただいた上で、その、土壌でありますけれども、土壌はまず表層の部分に30センチほどの土があるだけで、その下は石灰の岩盤になっています。Et donc c'est une craie qui n'est pas une craie sèche, comme on a par exemple en Touraine, dans la Loire, on a aussi de la craie, du tuffeau. Mais c'est une craie qui est beaucoup plus sèche. En Champagne, c'est une craie très humide, un peu comme une pâte à modeler, une pâte un peu blanche. その石灰の層ですけども、土層ですけれども、ロワールに見られるような硬い乾いた石灰層ではなくて、シャンパーニュの石灰層はもっと柔らかい、粘土状のというか、粘土状ですね。粘土状の柔らかい水分を含んだ石灰層になります。Alors le premier vin, donc, c'est un vin du Mesnil-sur-Oger. Le Mesnil étant considéré en Champagne comme un peu le village le plus emblématique, le plus mythique pour le Chardonnay. 最初のワイン、メニル・シュロージェで、収穫されたシャルドネで作られたワインですけれども、メニル・シュロージェという村はシャンパーニュのシャルドネの品種を栽培する村の中でも、大変、ミステリーのある持って語られるそういった地域村であります。Alors, si vous écoutez toutes les maisons de Champagne, sans exception, toutes les maisons de Champagne disent qu'ils ont des raisins et des vins qui viennent du Mesnil-sur-Oger, parce que justement, c'est un peu la référence pour le Chardonnay. すべてのと言っていいと思います。どのシャンパンメゾンでもそのメニル・シュロージェのシャルドネというものに大変興味を持っておりまして、これがコート・デ・ブランのシャルドネの典型的なスタイルをもたらすというふうに考えられています。Mais le Mesnil-sur-Oger, il n'y a que 130 hectares de vignes au Mesnil-sur-Oger, et donc toutes les maisons de Champagne n'ont pas d'approvisionnement au Mesnil-sur-Oger. Nous, par chance, chez Salon et chez Delahaute, nous sommes au Mesnil-sur-Oger et nous sommes originaires du Mesnil-sur-Oger. Donc nous savons et nous avons un approvisionnement en Mesnil qui est bien sûr l'un des plus importants de toute la Champagne. しかしメニル・シュロージェの村には130ヘクタールしかブドウの栽培面積がありません。ですのでどのシャンパンハウスもそのメニル・シュロージェの畑を持つあるいはそのブドウを使うということは、なかなか難しいわけでございますけども、幸いにして、シャンパーニュ・ドゥラモット・シャンパーニュ・サロンは、メニル・シュロージェに今日構え、自分たちのそのオリジナルがメニル・シュロージェにあって、でどのように栽培する醸造するそういったノウハウを持っておりますし、畑もそこから収穫されるブドウも、使うことができるそういった環境にあります。Donc les vins du Mesnil, le Mesnil est l'un des villages les plus en altitude. Alors attention, hein, quand je parle d'altitude, c'est pas 5000 mètres, mais c'est celui qui est un tout petit peu plus haut que tous les autres villages qu'on va déguster. メニル・シュロージェの標高でございますけれども、若干他の村よりも高い標高になっています。Alors ce sont des vins, le Mesnil, ce sont des vins très virils, très masculins. そして非常にしっかりした主質の男性的な主質のワインを生み出します。C'est des vins avec une minéralité qui est absolument unique de toute la Côte des Blancs. Quand on prend l'exemple d'un vin minéral, c'est toujours l'exemple des vins du Mesnil-sur-Oger. それともう一つの特徴はミネラル感が大変強い主質のワインを生み出すということで、これはその他のコート・デ・ブランの村と比較しても唯一単一のミネラル感の強さというのを出してきます。C'est des vins qui vont avoir besoin de beaucoup de temps, qui vont avoir besoin de se calmer. Ce sont des vins généralement qu'on dit qui restent jeunes, qui restent adolescents pendant des années et des années, voire des dizaines d'années.
そのワインの特徴というのは力強いということもありますけれども、その熟成に一番時間のかかるようなスタイルの酒質のワインを生み出してきまして、時間が経っても若さを保つ、そういった特徴を持っています。C'est pour ça que Salon est le parfait exemple, puisque Salon n'utilise uniquement que des vins du Ménil, et donc c'est pour ça que Salon a une durée de vie et une jeunesse qui est très très longue. その代表的な例がシャンパーニュサロンでありまして、シャンパーニュサロンはメニール・シュロージェのブドウだけで作られますので、熟成に大変長い年月を必要としますし、その若さの秘密というのはそこにあるんじゃないかなと思います。Alors, on va déguster. Moi, je vais vous donner quelques pistes sur ces vins, mais vous aurez aussi des sensations, des choses que vous allez ressentir, qui seront sans doute aussi très très bonnes. Moi, ce que je vais vous dire, c'est pas la vérité absolue. Il faut que vous aussi, vous ayez un avis et vous allez peut-être ressentir des choses différentes de moi, par votre éducation du goût, par mon éducation du goût. Donc, ce que vous allez penser est absolument vrai, et moi aussi. Donc, c'est pas, ma parole n'est pas la parole absolue. これからテイスティングを始めていただくわけですけれども、私もこれからお話の中でいくつかのそのヒントといいますか、皆様がこう想像味わいを想像していただくための滑走路を引いていきますけれども、私の意見は一つの私の個人的な意見として、皆様がそれぞれの感性で味わっていただき、想像していただき、皆様のお一人お一人のそのイメージというのを持っていただきたいと思います。私の話が完璧とは限りません。皆様とそういった皆様がどういうふうなご意見をお持ちかをぜひ意見交換をさせていただけたらというふうに思います。Donc c'était difficile. Ce vin, c'est pour moi les agrumes absolus. C'est-à-dire c'est le pamplemousse et c'est le citron ou le yuzu aussi. まずこの最初のワイン、まずその香りの印象ですけれども、まず一番初めに来るのが柑橘系のフルーツ、グレープフルーツですとかレモンですとか、多分柚子とかそういった感覚が強いのではないでしょうか。Avec un niveau de minéralité qui est sans. Vous allez goûter les autres après, mais on attaque vraiment par le plus haut niveau de minéralité des 80. そして強いミネラル感を持つというのが同時に感じていただけるんじゃないかなと思います。後のワインにももちろんミネラル感というのがあるんですが、それと比較しても一番強いミネラルのアタックがあるんじゃないかと思います。Avec donc minéralité, à côté pierre à fusil, qui est très très marqué dans ce vin, et particulièrement sur le 2012. そのミネラル感の中でも特に火打ち石のようなそういったニュアンスを持ったミネラル感が強くありまして、このワイン、今日お試しいただいているワインは2012年産のワインです。2012年産のワインが特にその印象が強くあります。Bon, c'est très agressif, hein. Faut dire les choses comme elles sont. C'est pas très plaisant à boire. 非常になんていうんでしょう、力強い、ちょっとこう力強すぎるような部分がありまして、その性格を 100% 分かりやすい状態かというと決してそうではない状態だと思います。Mais justement, quand des personnes me disent oh mais c'est très agressif, c'est très acide, ça pour moi c'est une très bonne indication que ça fera de très grands vins et que ça fera peut-être un très grand salon. このようなちょっと強すぎるようなアタックとその酸度、こういったものというのは私にとりましてはこれはシャンパーニュにとって大変重要な要素の一つで、これはまさにサロンを作るためのブドウだなというふうに実感できます。C'est un vin que je qualifierais de pas très aimable. この、こういったクオリティのワインが、心地よくpas très aimable. Aimable, pas très. Comment on dit ça? Oui, je comprends, mais ce n'est pas trop. C'est pas très aimable. Ah, c'est pas aimable. この今のこの状態ではまだそれほど心地よいというふうなことはちょっと言いにくい状態のワインです。Ce n'est pas charmant. あんまりチャーミングな状態ではないです。C'est un vin viril et un peu agressif.
やはりちょっとこう、鼻につくといいますか、強すぎるなという状態です Et ね。 justement, la virilité et l'agressivité, ça va permettre à ce vin de vieillir très longtemps. こういったしかしこういったその強さというのが長熟のポテンシャルの大事な要素になっています。 L'attaque est très franche et très directe. 本当に直接手で叩かれるような強いインパクトのある味わいです。 Et c'est avec un écho dans la bouche, avec une écodalie qui est très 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 longue. そしてその飲んだ後もその余韻というのが強く長く残ってきます。 C'est un vin qui est vraiment recherché par les spécialistes. C'est un vin de spécialistes, ce vin. こういったワインは本当にこういったものをお試しになる機会の多いスペシャリスト、プロのテイスティングのためのワインかなというふうに思います。 Voilà. Donc on peut passer, si vous voulez, au deuxième vin et on pourra revenir au Ménil, on pourra faire des allers-retours justement pour comparer les vins. Le deuxième vin est... Pardon. それでは2番目のワインに参りましょうか。2番目のワインに行って2番目のワインをテイスティングしていただきますけれども、ぜひ2番目のワインをテイスティングした後にまた最初のワインに戻っていただいたりというその繰り返しをしていただきたいと思います。 Alors le deuxième vin, c'est un vin d'Auger. Donc c'est vraiment la commune, le village qui est vraiment juste à côté du Ménil. Ça se touche, mais c'est une commune qui est beaucoup plus basse et en fait ça forme un cirque. 2番目のワイン、オジェの村のワインになりますけれども、オジェという村はこの最初のワインのメニルシュロージェの村と、接しているわけですけれども、標高的には若干低くなりまして、その畑といいますか、その村はメニルシュロージェの周りを取り巻くような形で、存在しています。 Et donc dans ce cirque, en fait, la chaleur s'accumule et donc ça donne des vins qui sont différents. その標高が低いということも手伝いまして、少しそのメニルシュロージェに比べると平均的な温度が高くて、もう少しリッチな感じのニュアンスになります。 Ça va être des vins qui vont être beaucoup plus souples, qui vont être beaucoup plus féminins. メニルシュロージェに比べてより柔らかく女性的なスタイルのワインです。 Beaucoup plus rond. そしてまろやかさもあります。 Avec une impression d'un peu plus de sucrosité, un peu plus doux. そして感じていただけるのがその少し甘さというのを感じていただけるんじゃないでしょうか。 Et vous voyez même la couleur, enfin en tout cas moi je le vois là, même la couleur semble un tout petit peu plus jaune, un tout petit peu plus or déjà dans Auger. このオジェの2番目のワインは色を比べて最初のメニルのワインと色を比べていただいても、やや黄色みがかったところがやや強く、少しその黄金色のニュアンスというのも強く、メニルのワインよりもあると思います。 Ce sont des vins, là aussi, ce sont des vins très intéressants dans l'assemblage qui vont apporter justement des spécificités. Chaque village va apporter sa spécificité. こういったスタイルのワインをアッサンブラージュするということは、大変面白いことだと思います。こういったものがそれぞれの村の持つそれぞれの個性がはっきりと出ているということが非常にアッサンブラージュすることにとって興味深い面白いことだと思っています。 Autant dans les vins du Ménil, on était dans les agrumes, dans tous les fruits avec des pépins. Et que là, on est déjà plus dans des fruits toujours, dans des fleurs, mais dans des fruits plus avec des noyaux. 最初のメニルシュロージェのワインが柑橘系で細かい種があるようなそういったニュアンスですけれども、この2番目のオジェのワインはもう少し白いフルーツのしかも大きな種を含むようなそういった果肉を持つフルーツに比較できるんじゃないかと思います。 Alors on pense à l'abricot, on pense à la pêche. アプリコットとか桃といったフルーツが近いかと思います。 On pense également au brugnon. Brugnon, c'est comme une pêche, mais avec la police.
ブルニョンっていうのはすみません、ちょっと単語知らないんですけども、桃のような果実で、もう少し皮がつるんとしたような皮の。Je crois que c'est un croisement entre la pêche, le brugnon, entre la pêche et l'abricot. Je crois. 多分桃とアプリコットの掛け合わせた品種みたいなものじゃないかな。La peau de la pêche et la peau de l'abricot, c'est un peu comme du velours en fait. Que là, c'est plutôt comme la peau est comme la pomme, c'est lisse. やはりその中間的なもので皮がやっぱりこうつるっとした皮がリンゴのような皮になっている桃の一種です。Bon, on va chercher le mot et on va. ネクタリンって書いてある。ネクタリン、ありがとうございます。Là cette année, en 2012, j'aime beaucoup cet auger, ce vin d'auger qui a cette douceur, mais qui a toujours ce petit piquant, ce petit truc je trouve qu'il a un très bon équilibre, le vin d'auger. この2012年のオージェのワインのスタイル、私はすごく好きなわけですけれども、ただそのまろやかなだけではなくて、そのスパイシーなちょっと辛みのあるようなそういったニュアンスも持っています。Mais alors si vous revenez au Ménil, parce on peut faire l'aller-retour, c'est pas loin, il y a juste 1 kilomètre. On peut faire des allers-retours. Le Ménil pour moi quand même reste le vin par excellence pour le blanc de blanc. ここでちょっとまたメニールのワインに戻ってみますと、自分にとりましてはやはり、白ワインを作るにあたってこのメニールのワインの方が自分としては白ワインのそのエクセレントな部分っていうのをより持ってるんじゃないかなというふうに感じます。Alors continuons à voyager, continuons à remonter un petit peu vers le nord. Donc là on va faire 5-6 km et on va arriver à Avise. それではもう少し北上を続けまして、メニルの中からだいたい5-6キロのところにあるのがこのアビーズの村、これが3つ目のワインです。Alors l'exposition à Avise, en fait, les coteaux d'Avise sont situés dans pratiquement il y a 4 ou 5 expositions différentes à Avise. このアビーズの村の特徴はその畑の斜面が同じ向きのものだけではなくていくつか4つあるいは5つのその畑の向きを分けることができるそういった畑を持っているのがアビーズの村の特徴です。Et donc ça donne des vins à Avise qui sont plus divers. ということはアビーズの村のワインはいくつかのバラエティーがあるということです。Des vins très fins également. そして非常に繊細なワインでありまして。Des vins élégants, des vins plus floraux. On est sur les fleurs blanches, sur l'aubépine. 花の香り、特に白い花の香りが大変強い、風味を持っていまして、ベピンというのは西洋三雑、日本ではメイフラワーとかいうバラ科の低木の落葉の白い花の。C'est un vin qui est peut-être un petit peu moins expressif, un peu plus réservé. 香りのがやや閉じ気味で、これから開いてくるというようなそういう状態であります。Et qui donne un très bon équilibre dans les assemblages. こういったワインをアッサンブラージュすることによって、その全体のバランスを取る酒質に仕上げることができます。Alors dans ces trois vins du Ménil, Auger, Avise, c'est à la base avec ces trois vins que nous faisons le blanc de la Motte non millésimé. この3つの村のワインをアッサンブラージュすることによってこの後シャンパーニュとしてサービスしていただきますドゥラモットのブランドブランのノンヴィンテージのものこちらがこの3つの村のワインのアッサンブラージュになります。Donc que l'on va déguster après. その3つの村のものをアッサンブラージュしたものは後ほどまたお試しいただきます。Alors on remonte encore et on va aller à 3 km et on va vers Cramant. もう少し北上、3キロほどまた北上することになりますけども今度は4つ目の村で、クラマンという村のワインです。Alors là directement on le sent même le nez, ce sont des vins beaucoup plus ronds, beaucoup plus gras. 4つ目のワイン、まず香りでありますけれども、よりピュアさがあってしかもその厚みを感じる香りです。Beaucoup plus charpenté.
そのもっとなんていうのファットな感じで、qui donne une colonne vertébrale, c'est très droit comme vin. その飲んだ印象は非常にまっすぐな印象です。Plus droit et plus épais, plus gras, un peu plus fat, un peu plus gras. 厚みがまっすぐであるのと同時により厚みのあるオイリーな感じが強く出ています。C'est un vin, le 2012, là c'est assez aérien, c'est très sur les fleurs, mais on n'est plus sur les fleurs blanches, on est plus sur des fleurs un peu comme la violette. C'est des fleurs de printemps, mais un petit peu plus, enfin avec la violette, c'est vraiment le terme, la bonne définition. で加えてこの2012年というヴィンテージは、その白い花のニュアンスというのがより強く出ているわけですけれども、それに加えて、春の花、例えばスミレのような春の花の印象がより強く平年よりも出ております。C'est un vin, le Cramant, c'est un vin très ciselé, très dentelle. 深みがあり、厚みのあるワインがクラマンの特徴です。Et alors ce Cramant, nous l'utilisons uniquement quand on fait une cuvée millésimée chez Delamotte. しかしそしてこのクラマンというワインですけれども、ここのワインはドラモット社は、ブランドブランではありますが、ヴィンテージのミレジメのシャンパーニュのみ使用します。Alors les trois premiers vins, on fait uniquement, on les utilise pour le blanc de blanc non millésimé à peu près dans les mêmes proportions, entre 30 et 35% pour chaque village. ブランドブランのノンヴィンテージ、最初の3つの村のワインですけれども、ノンヴィンテージを作るために大体これ3分の1ずつ 30% から 35% ほどの割合で平均的になりますけれども、アッサンブラジいたします。Et pour le millésimé de la Motte, donc on utilise les trois premiers villages plus 10% environ de Cramant. ヴィンテージのブランドブランにつきましては、大体同じ3分の1ずつのこの最初の3つの村に加えて約 10% ほどのこのクラマンを使用いたします。Le Cramant, pour moi, je l'utilise dans les cuvées un peu comme la cuillère de crème fraîche qu'on va mettre dans la sauce pour lier la sauce. 自分にとりましてはこのクラマンのワインというのは、生クリームのような存在で、お料理のソースを作るときに最後にそのソースをつなぎリエするときに少し混ぜる生クリームのような存在です。Voilà. Est-ce que vous avez des questions déjà maintenant? ここまでで何かご質問ご意見ございましたら何でも受け止めます。Vous n'hésitez pas, les questions sont toutes bonnes, c'est les réponses parfois qui sont mauvaises. Oui. Ah, c'est bon. ご質問は何でもご質問はもう素晴らしい、何でも素晴らしいと思います。ただ回答が素晴らしいかどうかは別問題ですが。ミレジメのみクラマンを加える理由は何ですか？Parce que le Cramant, c'est un très beau potentiel de vieillissement. Et comme nous, les vins millésimés chez Delamotte, on les fait vieillir très longtemps, ça va apporter une touche supplémentaire au vieillissement. クラマンを加える理由は、ミレジメが介してより長い熟成してから飲んでいただいたり、熟成期間自体、出荷前の熟成期間も長いので、その熟成のポテンシャルをより上げるためにクラマンのブドウを使用します。On en reparlera tout à l'heure quand on va les goûter justement les millésimés, où c'est bien spécifique, quand les millésimés de la mode sont bien spécifiques et il y a vraiment un style très particulier. またシャンパーニュのテイスティングするときにもう一度ご説明しますけれども、ミレジメは一般のブランドブランの中でも、その個性というのがよく出ているスタイルであります。あと何か質問ございますでしょうか。Profitez. ぜひこの機会にということで。Donc en
en fait, chez Delamotte, nous avons des vignes dans tous ces villages et en plus nous achetons également des raisins sur les meilleures parcelles de ces villages. ドラモット社ではもちろん所有畑多くの所有畑をこのコートデグランに持っているわけですけれども、所有畑以外のものでもいいパーセルのもの契約畑がございまして、そこからブドウも買い付けも行っています。 Alors quand même pour rappel, Delamotte, c'est une maison qui a été créée en 1760, qui a plus de 250 ans, donc nous sommes implantés dans la Côte des Blancs, nous connaissons la Côte des Blancs depuis plus de 250 ans. ドラモット社は創業が1760年ですので、そして最初からこのメニール・シュロージェの村で、ワイン作りを続けておりますので、コート・デ・グランのことをよく私たちは知っているというふうに申し上げていいと思います。どこのパーセルがどんなに素晴らしいかということをよく知っております。はい、2012年ヴィンテージをリスティングさせていただいたわけですけれども、2012年っていう年は、サロン・ドラモット社にとってどういう年でしたか。 Alors l'année 2012, ça a été une année qui a été, enfin des vendanges qui ont été très compliquées. Ça a été plus compliqué pour les pinots noirs que pour les chardonnays en fait. Les chardonnays finalement, on a réussi à avoir quelques très jolis chardonnays, mais il a fallu faire beaucoup de tri. 2012年、一言で言うと、難しい年だったということができるわけですけれども、ただシャルドネはピノノワールに比べて、だいぶ状況が良かったということで、いずれにしてもかなりブドウの選別が必要だった年にはなっています。 C'est une année, bon, il y aura de jolis millésimes en 2012, certaines maisons feront de très jolis vins en 2012, mais à condition d'avoir très bien sélectionné les raisins au moment de la vendange et d'avoir très bien contrôlé également les fermentations. 2012年は素晴らしいワイン、素晴らしいシャンパンのもと、素晴らしいワインを作っているメゾンもたくさんあるとは思います。しかし、その素晴らしいワインができてきている条件というのは、非常に厳しい選別を行い、発酵時点でも非常に慎重に注意深い発酵をした結果が、いいヴィンテージ、いい酒質が仕上がっているということができると思います。 Il y a des années plus faciles que d'autres et des vendanges plus faciles que d'autres à élaborer, et 2012 était une année très difficile. 2012年よりももっと簡単にいいものができた年もあると思いますけれども、2012年はそういった意味ではそういった簡単にできた年ではないというふうに言えると思います。 Alors on passe au cinquième verre, le premier champagne finalement, puisque jusqu'à présent on a bu des vins clairs, on a bu des vins tranquilles, et on va boire le premier vin de Delamotte qui est le Delamotte blanc de blanc non millésimé. そしていよいよやっとシャンパンにたどり着きまして、最初の4つのワインはまだスティールワインの状態ですけれども、5番目のワインはシャンパンでシャンパンドラモットのブランドブランのノンビレージになります。 Ça sera finalement plus facile maintenant à déguster et j'espère même à boire. この5番目のシャンパンには今までの4つのワインに比べると、テイスティングもより、優しいのではないでしょうか。そして、飲んでも大丈夫です。 Et honnêtement, j'ai très envie de boire ce vin. 正直申しまして、これは飲みたいなと思うワインです。 Alors, ce Delamotte blanc de blanc, c'est l'assemblage des 3 premiers vins que nous avons bu. Il y a 35% de Ménil, il y a 35% d'Auger et 30% d'Avis. このノンビレジメのブランドブランですけれども、これは 35% のシャルドネ、35% のメニル・シュロージェの村と 35% のオジェ、そして 30% ほどのアビーズの村のアサンブラージュになっています。 Donc là, nous sommes sur une base, pour ce Delamotte blanc de blanc, nous sommes sur une base de 2008.
この今お試しいただいているこのブランドブランドノンヴィンテージは主として2008年産のワインから作られています。 Donc c'est 90% de ce vin est de 2008 et donc on a environ 10% de vin de réserve pour ce blanc de blanc. このブランドブランをアッサンブラージュとして作るわけですけれども、約9割の2008年産に約 10% のバンドレゼルブを加えてこのキュベが出来上がっています。 C'est un vin qui va vieillir chez nous sur lit avant le dégorgement minimum 48 mois. Donc ce qui est un très long vieillissement sur lit. そして、デゴルジュマンを行うまでに瓶内で最低48ヶ月の熟成をシュルリーで行って、最低48ヶ月行った後に出荷、デゴルジュマンをして出荷ということになります。 Alors ça donne des vins, quand on fait vieillir ces vins 48 mois, ça donne des vins qui sont très ronds, qui sont très assagis, très souples, qui perdent de leur agressivité et on commence à avoir des notes merveilleusement fleuries, beaucoup de fleurs blanches. Pardon, j'ai dit48ヶ月の熟成を行うことによって、よりまろやかになって、酸もアグレッシブなところがなくなりまして、飲みやすくなり、そしてフローラルな香りが強く出ています。Alors on retrouve les agrumes, mais les agrumes déjà confits, c'est déjà plus discret. On a perdu l'acidité des vins clairs. そして、最初のベースワインと同様に、柑橘系のフルーツの香りを十分に保っているわけですけれども、柑橘系のフルーツといってもその酸度が柔らかくなって、少しフルーツの、砂糖漬けといいますかコンフィのようなニュアンスをが出ています。 On retrouve la minéralité également, la minéralité, mais c'est aussi de la fraîcheur, c'est de l'élégance. ミネラル感というのも今十分感じるような状態で、このフレッシュさとそのフレッシュさとそのエレガントさというのを感じていただけると思います。 Et on a ce plaisir de boire du champagne. Et ça c'est très important pour moi quand on produit des vins chez Delamotte. Il faut toujours penser au plaisir. この喜んで飲みたいというこの感情を持てるのが非常に大事だと思っておりまして、ドラモット社がシャンパーニュを生産するこのキーワードの一つでこの喜びということが大事だというふうに思います。 C'est des vins très droits, très propres, très nets. このワインを言い表します簡単な言葉というのは非常にネットな感じがあってまっすぐで、すごくピュアだという感じが強く出ます。 C'est des vins quand on boit un verre, on dit on aimerait en boire un deuxième verre. Ça c'est très important. そして重要なことは1杯目のグラスを飲んで飲み干して2杯目がまだ飲みたいという感覚を持っていただけるということが大事だと考えています。 Parfois quand on boit certains vins ou même certains champagnes, on boit la moitié d'un verre ou un verre et on dit ouais ça suffit. Avec Delamotte, on a envie de boire un verre, deux verres, trois verres, peut-être même plus, peut-être une bouteille. Pas trop, hein, mais... シャンパーニュの中にはいくつか、1杯グラスで飲んで、半分ぐらい飲むともいいかなと思うシャンパーニュもあるかもしれませんが、ドラモットの場合は2杯目、3杯目、4杯目ともそれ以上、あるいはそれ以上飲みたいなと思う、そういったシャンパーニュ作りを目指しています。 C'est des vins qui vont vous laisser la bouche très fraîche, très nette. ドラモットは飲んでいただくにつれて口の中がより爽やかになり、よりピュア感を持っていると思います。 Et le blanc de blanc particulièrement, bien évidemment, le blanc de blanc de Delamotte, s'il a autant de succès partout dans le monde, c'est justement ce côté naturel et authentique. ドラモット、シャンパーニュドラモット、世界中のお客様から支持をいただいておりますけれども、これはシャンパーニュとして非常に自然で、なおかつその典型的なシャンパーニュのスタイルを持っているから、それを支持していただいているというふうに思います。 Et comme le vieillissement est de 48 mois, donc qui est un très long vieillissement, et de dégorgement après 48 mois, ça nous permet de faire des dosages, un dosage qui est très très bas. Puisque dans ce vin, on a dosé en dessous de 6 grammes. 長い48ヶ月という瓶熟を行う
この結果として得られるのはドザージュの量を低く抑えることができるというのがそのもう一つのメリットとしてございまして、大体 5,6 グラムのドザージュで、済むというところが重要であります。Nous, on privilégie le temps de vieillissement par rapport à un dosage plus élevé. その長い熟成のおかげで、そのドザージュの量を減らすということが可能になります。Et donc ça fait des vins beaucoup plus drinkable, plus buvables. なのでより飲みやすいということだと思いますが、はい。Remarquez quand même, c'est un vin aujourd'hui qui a presque 5 ans. Regardez sa couleur, qui est d'un jaune très très pâle. Il n'y a pas du tout d'oxydation, pas d'évolution, ce qui est un excellent signe pour moi, parce que c'est un vin qui va pouvoir encore vieillir très longtemps. この色合いを見ましても黄色み、そして、非常に輝きのある色合いで、しかも全く酸化したような、過度に熟成したようなそういったところが感じられない、こういう状態というのがシャンパーニュとして大変いい酒質ではないかというふうに思っています。Et donc ça c'est un vin qui est produit maintenant chez nous en trois tailles de bouteilles, la demi-bouteille, bouteille et magnum. このブランドブランドノンヴィンテージ、現在この6月からですけれども3種類のボトルサイズで、皆様にご提供することが可能になっておりまして、ハーフサイズ、750ミリ、そしてマグナムサイズ、この3つの瓶の大きさがございます。Quand on est tout seul, on peut ouvrir une bouteille, éventuellement. Quand on est malade un petit peu, on va ouvrir une demi-bouteille. Et puis quand on a très soif, on ouvre un magnum. 普通に楽しんでいただくときは、750ミリのボトルを開けていただいて、ちょっと今日は少なめにしようかなっていうときはハーフにしていただいて、いや今日は喉が渇いたなっていうときはマグナムを開けていただければと思います。Alors on va passer au 6e vin, qui est donc de la Motte Blanc de Blanc 2002. それでは6番目のワインに移りまして、次はブランドブランですけれども、今度はヴィンテージの2002年になります。Alors le Blanc de Blanc 2002, c'est l'assemblage des 4 vins clairs qu'on a dégustés avant. こちらは先ほどもお話した通り、ヴィンテージでありますので、4つの村のワインのアッサンブラージュになります。C'est 30% des 3 premiers et 10% de crame. 約 30% ずつの最初の1、2、3番のワインと4番目のクラマンのワインが約 10% アッサンブラージュされています。L'année 2002, le millésime 2002 était un immense millésime en Champagne, un magnifique millésime en Champagne. この2002年というヴィンテージですけれども、こちらシャンパーニュのヴィンテージとしましては、怪物のようなもう偉大なヴィンテージになります。Donc nous avons produit du Delamotte 2002 et nous avons produit également le millésime Salon 2002. このドラモット、今お試しでドラモット2002年が作られたわけですけれども、同様にサロンも2002年を生産しています。Et donc Salon 2002 sortira l'an prochain en 2014. サロンの2002年は来年リリースの予定です。Donc ce 2002, pour moi, il est absolument superbe. C'est un vin avec des notes de florales, c'est merveilleux, et on commence à avoir des notes légèrement de caramel. この2002年のその香りのニュアンスですけれども、特別な香りとして感じるのが少しカラメリゼしたようなそんな香りがしていると思います。 C'est également les fruits confits, c'est un peu comme la marmelade d'orange. あともう一つ感じるのはオレンジママレードのようなそういったニュアンスを感じます。C'est l'abricot confit également. アプリコットのコンフィの香りもいたします。C'est un champagne qu'on va boire, on peut boire seul bien sûr, mais on pourra imaginer de le boire en mangeant des plats, même des plats assez complexes. もちろんこのワイン単体でも十分お楽しみいただけますけれども、やはり何かもっと深みのあるそういったお料理と楽しむということも十分想像に難くありません。Des bons poissons, des coquilles Saint-Jacques, juste poêlées avec du beurre. 良質なお魚ですとか、ホタテ貝のようなものをシンプルにそのフライパンでちょっと焼き目をつけて
焼いていただいたものなんかがいいんじゃないかなと思います。 Mais même avec des viandes, avec une viande blanche, avec un poulet à la crème, ça serait merveilleux ça. 同様に白身の肉の例えば若鶏のチキンのクリームソースなんかがいいかなと思います。 Remarquez toujours ce vin qui a maintenant plus de 10 ans, et toujours sa couleur qui reste encore très très pâle, même avec encore des petites touches vertes, donc ça c'est très très bon signe, c'est vraiment encore avec un potentiel de vieillissement qui est très très important. この2002年すでにヴィンテージから10年以上経過しているわけですけれども、まだまだこの色合い、輝きのある色合いを持っておりまして、その中にはほんのにわずかまだ緑がかった部分も見えると、それだけ若さをよく保っていて熟成のポテンシャルが高いということになると思います。 C'est un superbe vin qu'on va boire maintenant, mais qu'on peut garder dans sa cave, qu'on peut boire dans 10 ou 20 ans sans aucun problème. 今十分楽しんでいただける状態ではありますけれども、ぜひカーブに入れていただければこちらがまだあと10年20年と熟成するポテンシャルを持っています。 Moi ça c'est un millésime 2002 que je trouve absolument exceptionnel. 私にとりましてこの2002年というヴィンテージは本当にエクセプショナルな特別なヴィンテージだなというふうに感じています。 Est-ce que vous avez des questions peut-être sur le blanc de blanc et sur le blanc de blanc 2002 avant de faire le 2000? ここまで何かご質問あるでしょうか。ノンヴィンテージのブランドブラン、そして2002年、2000年に移る前に何かご質問があればぜひ伺います。 Des questions ou des remarques? はい。基本的にブラモットは MLF はしないんですよね。サロンはしない、サロンはしない。で、ブラモットはするんですよね。Oui, pas Salon, absolument. Donc chez Salon, la fermentation malolactique n'est pas systématique, alors que chez De la Motte, c'est systématique. Tout est fait, toute la malo est faite. はい、おっしゃる通りで、サロンは全くマラクティックを行いませんけれども、ドラモットではシステマチックにマラクティック加工を行います。 Et chez De la Motte comme chez Salon, il n'y a pas du tout de bois, il n'y a pas du tout de passage en fût, tout est fait en inox. そして、これはサロンもドラムとも共通ですけれども、一切木は使っておりません。木での発酵ですが、木での熟成を行っておりませんで、すべてステンレススチールタンクを使っています。 Donc les arômes que l'on a dans nos vins sont vraiment des arômes du terroir et du chardonnay. C'est pas des arômes qui arrivent du bois, du travail qu'il peut y avoir avec le bois. ですのでこのドラモット、サロン、両方共通ですけれどもが持つ香りの味わいのニュアンスというのはすべてテロワールとシャルドネのキャラクターから来るもので、木を通して生み出されるものというのは一切ありません。 Il y a un grand journaliste français qui aime beaucoup De la Motte et qui dit toujours De la Motte c'est le champagne des champenois. C'est-à-dire c'est le champagne que les gens de la Champagne aiment, puisque c'est vraiment le goût de la Champagne. フランスの、有名なジャーナリストさんがおっしゃるには、ドラモットはシャンパーニュ地方に住む人たちのシャンパーニュだというふうなことを例えで言っておりまして、なぜかと言いますと、そのシャンパーニュの人たちが持つその美味しさの感覚の味わいを持っているからというふうに言われます。 Donc pour moi c'est un très bon, un beau compliment qu'on dise que c'est le champagne des champenois. この例えっていうのは私はすごくいい例えというかいい褒め言葉だというふうに思っています。今いただいた2002年のドラムプランなんですが、これドゴルジマンはいつですか？デゴルジマン。ドザージはどのぐらい？ Alors de 2002, ouais, le 2002, enfin les millésimés chez De la Motte, c'est toujours plus de 7 ans sur lit avant le dégorgement. 一番短くても7年の瓶熟成の後にデゴルジュマンをするわけで。 Donc ça c'est le minimum c'est 7 ans, et pour ce vin-là en particulier, ça a été 8 ans et demi avant le dégorgement. 特にこの2002年は特別でありまして、8年半かけてからデゴルジュマンをしました。 Beaucoup de cuvées spéciales, beaucoup de cuvées de prestige dans d'autres maisons
font des dégorgements beaucoup plus jeunes que ça. まあ、世の中にはキュベスペシャルですとか特別なキュベのシャンパンに結構たくさんありますけれども、そういったシャンパンに比べてもより長いデゴルジュマンまでの期間を取っていると思います。Je ne dirai pas le nom de certaines cuvées spéciales, mais qui sont en millésime 2004 ou de millésime 2006 déjà depuis 1 an et demi ou 2 ans. まあ、どのシャンパンハウスとかキュベとかっていう名前はちょっとここでは挙げませんけれども、そのスペシャルキュベがもう2004年とか2006年を1年半ぐらいメゾンもあるかなというふうにはということは知っています。Et le Delamotte millésimé est 4 fois moins cher que ces cuvées-là. デラモットのこのヴィンテージはそういったキュベに比べると、まあ、4分の1ぐらいの値段で買えます。Et j'ose dire qu'il est 4 fois meilleur. そして4倍ぐらい美味しいと言ってもいいんじゃないかなと。Ce n'est pas très modeste, mais parfois il faut dire les choses aussi. まあ、あんまり遠慮して言ないことですけれども遠慮がない言い方ですけれども、まあ、正直にそう思います。Alors le dosage c'est pareil, là on est à 5, non on doit être à 5,5 sur le 2002, 5,5. 2002年はリッターあたり 5.2 グラム。Donc on est au niveau presque d'un extra brut, on est limite brut. まあ、エクストラブルットとのもう本当に境目ぐらいで、まあ、ブリットではありますけれども、もうエクストラブルットの少し手前ぐらいの量です。C'est très simple, si on veut faire quelque chose de qualité, que ça soit en Champagne ou que ça soit dans n'importe quelle autre région, si on a le sol, un endroit, un terroir qui est un bon terroir, si on a des vignes que l'on soigne bien, que l'on cultive bien, si on sélectionne les raisins, si le travail dans la cave est un travail régulier et sérieux, et si après on fait vieillir les vins, on ne peut avoir qu'un très bon résultat. Mais souvent, il manque 1 ou 2 éléments parmi ces quatre éléments. いいワインっていうのはこれは別にシャンパンに限らず他の生産地でも、畑でしっかり、厳格に仕事をすればテロワールの性格というのがまず出まして、そして収穫されたブドウからそれをまた、厳格に選別して、そしてキャーブでの仕事をまたこれきっちりやれば、それともう一つは長い熟成期間というのを、取ればですね。Et chez Salon et chez Delamotte, j'ai la chance de pouvoir respecter ces 4 grandes étapes de la vinification des vins et de l'élevage des vins. Parce qu'on me donne les moyens de le faire. そうすれば、まあ、素晴らしいワインができるわけですけれども、これはシャンパンに限らずどの地域でもそういったワイン作りというものがクオリティの高いワインを生み出すということで、ドラモットでもその4つの重要なそのワインの品質に関わるファクターというのを重要視しています。La production de vin, comme la production de n'importe quel autre bien, c'est du travail tous les jours. Donc c'est simple, c'est du travail. Et c'est pas au Japon que je vais apprendre ce que c'est que de travailler. つまりいいワインを作るためには毎日一生懸命働かなければいけない。その結果としていいワインができてくるわけで、日本人の皆さんが大変よく仕事をされるっていうことと、まあ、同じようなことだと思います。Et le dernier vin, le septième verre, それでは7番目のワインに移りたいと思います。c'est un vin que j'aime beaucoup parce que c'est un vin que je ne bois qu'au Japon. 7番目のワインは私が大好きなワインですけれども、日本に来た時だけ飲んでおります。Pourquoi je ne bois qu'au Japon? Puisqu'en fait, ce millésime 2000, Delamotte Blanc de Blanc 2000, l'ensemble du millésime, l'ensemble du volume du millésime, toute la quantité est venue au Japon. なぜかと言いますと、2000年ヴィンテージは、生産量全量が日本向けに出荷されているからです。Donc, quand je voyage partout dans le monde, jamais je ne bois de 2000 puisque en fait toute la quantité est au Japon.
世界中あちこち、出張で行っておりますけれども、この2000年ヴィンテージを飲めるのは日本だけであります。Donc le millésime 2000 en Champagne était un millésime assez, là aussi assez compliqué puisque on a eu de gros orages pendant l'été en 2000. 2000年というヴィンテージはこれまた大変厳しいヴィンテージでございまして、何回かにわたって、豪雨といいますかなんていうんでしょう、雨のひどい雨が降りまして。Et on a produit qu'une toute petite quantité de ce millésime, puisqu'on a produit environ 10 000 bouteilles de ce millésime 2000. 結果として生産量が1万本になってしまいました。Donc, je trouve que ce millésime est un vraiment très beau millésime qui est, c'est très riche, c'est beaucoup plus riche que le 2002, plus évolué, un peu plus évolué. しかしこのクオリティというものは大変リッチなクオリティのワインが出来上がりまして、2002年よりももちろん、熟成感は進んでおりますけれども、2002年よりもリッチと言ってもいいんではないかと思います。C'est un millésime assez, enfin c'est pas assez, c'est un millésime qui est gras, qui est charnu. On a l'impression de mordre dans un fruit, dans une pêche très sucrée en fait. より、オイリーな部分があり、フルーツ味、肉好きの良いフルーツ味を感じ、そして、甘みのある桃のようなそんなニュアンスを持っています。Il a perdu son acidité déjà. Il a encore de l'acidité au nez qu'il a beaucoup moins en bouche, qu'il a pratiquement plus en bouche. Et c'est quand même très sucré et le dosage était très bas également. Donc c'est pas le sucre du dosage. En plus, ce serait un dosage qui serait quand même très très lointain maintenant. Mais c'est un vin qui a été gardé. Là, celui-ci, ça a été gardé 9 ans sur lit avant le dégorgement. 飲んだ時のニュアンスは香りでは少し酸味がまだ多少感じられますけれども、口の中ではもう酸味というのが大変まろやかになっておりまして、そのおかげでその甘さを感じると思います。そしてこのワインはドザージュもやっぱり低い量のドザージュで、デゴルジュマンまでに2000年は9年をかけました。C'est un vin de repas également. On peut faire des très belles associations avec ce vin. Je mangerai aisément en buvant ce vin des champignons sauvages, des girolles, des cèpes. まさにこれは食中酒としていただきたいシャンパンになりまして、自分はこのシャンパンと合わせたいのは自然のキノコで、特にジロルとかセップだけ、こういったもののソテーしたものを一緒に食べたいなと思います。Également des fromages, un très bon comté ou un parmesan un peu ancien. と同様にチーズもいいかなと思いますのは、チーズは例えばコンテとか熟成した少し長く熟成したパルメザンチーズ、こういったものがいいかなと思います。Ça c'est vraiment de très belles alliances à imaginer. Et j'imagine qu'il y a des plats également, des plats typiquement japonais qui iraient très bien avec ce vin. そういったものがいいと思いますし、日本食にも大変合わせやすいんじゃないかなというふうに私のイメージでは思います。Est-ce que vous avez des questions sur ces vins, sur ces 3 vins ou sur les vins clairs? はい。バンクレールに戻りまして、2012年で厳しい年と聞いてます。で、品質は良くて、2012年、品質は良くて、小生産量と、大体この4つの、村の生産量って年々よりは減ってると思うんですけど、前年というのは2011年と比較12年を11年と比較して12年が厳しい年でしたよね。で、その生産量に関して、例年よりは例年と比べて、donc la qualité de vin revenons au vin Clair. Donc la qualité de millésime 2012 c'est supérieur. Elle pense que c'est excellent, la qualité est excellente. Mais par rapport à l'année moyenne, l'année précédente, quel était le rendement?
Le rendement était un rendement moyen en Champagne. Bon, la moyenne de la Champagne, c'est environ 10-12 000 kilos hectares. Et on était juste dans la moyenne en 2012.あ、シャンパーニュの平均的な、ブドウの収穫量なんですけども、ヘクタールあたり、だいたい12ミリキログラム、1万ですから 10トンから12トンぐらいになるわけなんですけども。Et ce qui a donné de la difficulté en 2012, c'est que les vendanges ont commencé normalement à une bonne date, mais il s'est mis à pleuvoir très très vite. Et donc on ramassait des raisins avec la pluie. Et donc ça c'est toujours une difficulté qu'on ne peut pas contrôler, bien évidemment. 平均 10トンから12トンぐらいなんですけれども、2012年も量的には例年並みに取れています。で、何が2012年、難しかったかといいますと、これ今多分シャルドネの話だと思いますけども、その収穫が始まって、しばらくしてから大量の雨が降ったと。これがその後のワイン作りに厳しくした一つの原因だというふうに思います。Mais 2012 sera un millésime où on fera du millésimé pour de la motte et on a fait également un millésime chez Salon. Donc ça reste entre nous, c'est quelque chose qu'on ne doit pas trop répéter, mais puisqu'on en parle, je vous le dis, ça sera un millésime, 2012 sera un millésime chez Salon. 一つ説得力のあることを言わせていただきますと、そういった環境の中でも出来上がったワインのクオリティというのが大変高いものができましたので、もちろんドゥラモットもヴィンテージドゥラモットを作りますけれども、サロンも2012年を作ります。今日はここだけの話にしておいてくださいということです。あと何か質問でしょうか。はいはい。ドラモットではこのコード・デ・ブランでもグランプリで4つの村のブドウを使っているわけですけども、同じくコード・デ・ブランにはグランプリの国として首位とオワリーがありますけれど、それを使わないのはなぜか。それからこのモンタイン・フランスにも東の際にプレパイとかビエル・マルンリーとかシャルドネで有名な村がありますけれども、そこのクリューとコート・デ・ブランの違いは大きな違いは何なのか。Il y a deux questions. La première question, il y a des autres villages sur la côte des Blancs, mais pourquoi vous n'utilisez pas des autres villages? C'est la première question. La deuxième question, c'est il y a des villages qui est classé à 100% à côté de la montagne de Valence. Quelle est la différence entre le chardonnay de côté de Montagne-Valence et des côtes des Blancs? Alors, pour les autres villages de la Côte des Blancs, on utilise ces 4 villages en priorité parce que c'est là où nous avons des vignes. Donc ça, c'est quand même la priorité, c'est d'utiliser les raisins de ses propres vignes. まず最初のコート・デ・ブランには他の特級格付け 100% 特級格付けビラージュがあるけれども、どうしてこの4つの村がなのかというご質問ですけれども、まず一番主たるその理由は、この4つの村に自社畑を持っているということがまず一番大きいです。Mais nous avons aussi la chance d'être dans les 4 meilleurs villages de la Côte des Blancs. そしてこの4つのビラージュが、この4つの村がコート・デ・ブランの中でも最高の村だというふうな認識があります。Alors pour les autres villages plus éloignés où il y a du chardonnay, je considère que la qualité des chardonnays de la Côte des Blancs est tout à fait unique. On produit des chardonnays effectivement ailleurs que dans la Côte des Blancs, et particulièrement dans le sud dans l'Aube. Mais c'est pas le même niveau qualitatif de chardonnay, très clairement. C'est des chardonnays qui vont être beaucoup plus doux, beaucoup plus sucrés, qui vont manquer d'acidité, qui vont manquer de personnalité de ce que l'on attend d'un chardonnay de Champagne. それとに加えまして、この4つの村のものを中心に
シャンパーニュを作るためのシャルドネのそのキャラクターとか品質というのがちょっと他とは比べるものができないユニークな唯一なものだというふうに思っておりますし、もう少し南の方にも村はあるわけですけれども、そちらの方の村のものになりますと、より酸度が低くなって糖度が収穫された時に糖度が甘いといいますか甘さを持つようなそういったシャルドネになりますので、シャンパーニュを作るための酸度としましては自分としてはちょっと物足りないというところはあると思います。Et on a fait des dégustations nombreuses de chardonnay venant d'autres villages, où on s'aperçoit que c'est des vins qui vieillissent beaucoup plus rapidement par ce manque d'acidité, et les vins qui durent, les vins sur la longueur, les vins qui vont vieillir très très longtemps, sont vraiment les vins issus de la Côte des Blancs. それともう一つはもう少しその酸度の少ないブドウを使って作ると熟成のスピードがやはりこのドラムト社が使っているブドウで作ったものに比べて早くなります。熟成つまりは熟成のポテンシャルが少し落ちるということでありますので、やはりブドウのシャルドネのクオリティとしてはこの4つの村が最高じゃないかなというふうに思います。Mais je l'ai dit tout à l'heure, l'origine des raisins, le terroir, le climat, c'est un des éléments, un des facteurs qui va faire qu'on va faire un bon vin. Après, bien sûr, il y a l'intervention de l'homme, notre savoir-faire, et là, ça peut faire vraiment la différence. Si vous donnez les mêmes raisins à 2 ou à 3 chefs de cave, œnologues, et on leur demande faites du champagne, vous faites un vin avec les 3 mêmes raisins, les 3 mêmes origines, il y a des chances que vous allez avoir 3 vins différents. Donc le savoir-faire, la rigueur, la volonté, ça c'est vraiment quelque chose qui est plus qu'important. もう一つ付け加えるということであれば、この同じ村の同じブドウを使って、作ったとしても、そこにその自分たちがラッキーだなと思うようなそれを醸造する人たちがいて、その醸造する人たちがその厳格な仕事をして、作り出しているということもその味わいの差というものには影響しているんじゃないかなと思います。違う作り方をすれば当然違うワインになりますし、そういったこともあるかなと。C'est le sol qui est complètement différent, l'exposition qui est différente, et souvent les degrés, c'est des vins, la montagne de Reims c'est souvent plus sucré, beaucoup plus sucré, moins d'acidité. 先ほどのモンタグランスの脇にあるモンタグランスの近くにある村のシャルドネとの違いということですと、まず土壌が全く違って、より糖度の上がったシャルドネが収穫されるっていうことが大きな違いだと思います。On peut trouver bien sûr des chardonnays, des bons chardonnays dans la montagne de Reims, mais la vraie spécialité, la vraie origine pour la montagne de Reims, c'est le pinot noir. Le chardonnay c'est dans la Côte des Blancs et le pinot meunier c'est dans la vallée de la Marne. もちろんモンタインドランスの周りのシャルドネも素晴らしいシャルドネはありますけれども、ただもともとのモンタインドランスのオリジナルといいますか、オリジナリティというとやはりピノノワールになりますし、例えばピノムニエを取りますとピノムニエはマルドラマルの地域のものということになると思います。Vous savez, si les anciens, nos grands-parents, arrière-grands-parents, si voilà 3 siècles, et ils avaient justement sélectionné des endroits pour mettre du pinot noir à cet endroit-là, du chardonnay à cet endroit-là, du pinot meunier à un autre endroit, c'est parce qu'ils savaient que c'était meilleur à cet endroit-là. Et il faut toujours respecter ce que les anciens ont fait. そして2世紀も3世紀も前にそのワイン作りの先輩たち、ご先祖様というか先輩たちが、ここの地域はシャルドネが向いている、ここの地域はピノノワールが向いている、この地域は、ピノムニエだということをある程度分かっていてそこの地域にそれぞれの品種を植えてきたわけなので、そういったことも
そういったこともなんですかリスペクトして、地域を分けてその地域のものがいいというふうに考えています。Question? 他に何かお答えでもいい。質問がないと答えてもらえないですけど。Ce que je peux vous proposer maintenant, c'est maintenant que vous connaissez un peu la Côte des Blancs, c'est de venir en Champagne et de venir visiter ces villages. Vous pouvez même le faire à pied, même en vélo, parce que là, je dis, il y a 15 km entre Cramant, Avise, Auger, Le Ménil. C'est vraiment, ça se fait d'une façon formidable et la route est très très belle à faire, à pied ou à vélo, en voiture aussi, bien sûr. 今日のこの時今皆さんご参加いただきまして、少しコート・デ・ブランについて、より知識として、得ていただいたかなと思いますし、この後はぜひコート・デ・ブランに来ていただいて、特にこのクラマンからメイン症状保持までは15キロぐらいですので、自転車とかで、走っていただいたり、もちろん歩いてもいいですし、車でもいいですけれどもっていう、そういうぜひ今度はご自分の目で、ご覧いただくとなお分かりやすいかなと思います。Et puis si vous voulez venir vendanger une matinée ou une journée, vous êtes les bienvenus également pour venir nous aider à ramasser les raisins. 収穫期でも、ぜひおいでいただいて収穫をお手伝いいただく、その醸造をお手伝いいただくということも大歓迎でございます。On vous payera pas cher, mais on boira bien. あまり、お給料はお支払いできませんけれども、飲み口はたくさんあります。Écoutez, merci beaucoup de votre attention, de vos questions. J'espère avoir été clair. Et puis n'hésitez pas à demander à M. Yano, à toute l'équipe de Luc que je remercie pour cette organisation. Et puis vous serez toujours les bienvenus en Champagne. Ma maison est votre maison. 今日は本当にご参加いただきましてありがとうございます。私の説明が皆様にお分かりいただけたかどうか分かりやすかったらよかったというふうに考えておりますけれども、いずれにしても皆様いつでもドラモットサロン、おいでいただくこと大歓迎でございますので、ぜひおいでいただきたいと思いますし、何かご質問がありましたら私もユニオン元のラックコーポレーションのスタッフにでも、ご質問いただければ何々とお答えさせていただきたいというふうに思います。Je vais revenir très bientôt au Japon début octobre et après en début d'année 2014 pour sortir pour le lancement de Salon 2002. Et début octobre, on fera plusieurs événements dans tout le Japon, dans 5 villes au Japon, où je serai avec un ami qui produit un très grand vin qui n'a rien à voir avec le champagne, qui va voyager avec moi et on vous fera découvrir un très grand vin rouge. 実はリレーズポン氏は9月の末から10月の頭にかけて再来日予定がありまして、それと来年はサロンの2002年のリリースイベントをやろうというふうに話が進んでいまして、また来年のサロンのリリースイベントの時にはまた来日しますし、10月には来日するわけですけれども、皆さんの驚かれるようなちょっと赤ワインをご紹介するチャンスがあるかと思いますので、日本の5つの都市でそういったミニイベントですけども開催の予定でございます。Merci beaucoup. À très bientôt. ありがとうございました。